Ну што, сябры, запрашаем вас з намі прайсці да Белага мосту, дзе мы і прыкрэпім вось гэты, можна паказаць бліжэй, вось гэты замочак. Ён будзе сімвалем вось таго, што мы разам у Вільні жывем. Не толькі ў Вільні, увогуле І жывем разам. Не, ну мы ж Вільню пакінем. Ну, всё равно. Вільнюска, каб, вот. Мы вельмі ўдзячны гэтаму гораду, гэтай краіне за тое, што мы можам тут вось пакінуць такі замочак, каб я нас аб'ядноўваў і звязваў з гэтай краінай, з Літвой. Ačiū Lietuva. Так? Ačiū jums. Все. И дальше мы отправляемся сейчас. Ну вось, сябры, мы ўжо находимся на беразе Няриса і на нашым шляху до Белага мосту. Вось і он. Зараз мы пойдзем уздоўж ракі, мы вырашылі. І пачынаецца дождик, як і абяцалі. Сёння плюс 8, крыху ветрена і было сухо, але вот зараз якраз, як мы прыйшлі, пачынаецца дождик, но мы все равно зробім гэта і отправляемся вешаць замочек і святкаваць гэты момант. Так? Безумоўна. Значит, мы пачалі вось ад зялёнага моста, ну, але мы крыху мы здесь на Серас выйшлі па іншай вуліцы. І хочу, пакуль будзем ісці да Белага моста, крыху паказаць вам Нярыс. Як вы можете бачыць, все, Нярыс увайшоў у свае берега. І дорожки все бачныя, таму што была паводка. Тады, калі ўжо было і ў суседняй краіне усходняй, все затаплівала, можа, і дагэтуль. Але вось здесь так было вельмі-вельмі мало, але было. Значит, пешеходные эти дорожки, где бегают и ездят на роверах, было немагчыма. Нават крыху касалася касагораў вода. Ну, это нічога такого. Нават калі было больш, глядзіце, тут высокія берагі, такія касагоры, і как бы город не затопило бы, я думаю. Мы, конечно, не бачылі. Я специально вам показываю, мы звычайна идем от Белого моста до Зеленого. Я вам показываю и вечерний, ось тот берег. И он там подсвечивается, это вот прыпынак грамадскага транспарту. І як там прыгожа будынкі подсвечиваются. Ой. А зараз мы уже такое, вот сегодня 21 красавіка 24 году. А у нас другі день свадьбы, другі день вяселля, другі день наших юбилейных дней нараджэння. Потому что учора у украінскай рэстарацыі казала, мы святкуем абодва наших. Калі Олегу было ў снежні, а мне зараз у красавіку. І юбілейныя альбо полуюбилейные можна святкаваць не толькі это не один момант, не один день, а крыху больш доўга. І таксама можна і віншаваць. Не абавязкова толькі ў гэты дзень, а на завтра уже не-не-не, вчера ж был день нараджэння. Рабіць добрыя справы ніколі не рана і ніколі не позна. Асабліва віншаванне з днямі нараджэння, асабліва з юбілейнымі. Здесь такі рух транспартны. Дарэчы, хочу нагадаць, што сёння 21 красавіка таксама дзень нараджэння королевы Елизаветы II. Но хочется уже сказать, был бы королевы Елизаветы II. І ёй бы споўнілася, як і мою мать, они с одного года были, с 1926 года нараджэння, ёй бы сёння споўнілася 98 гадоў. Цікава, як там каралеўскі двор як-небудзь азначае ці не. Трэба Давай, что тут написано? Зенкля спиндулис иетис. Я нават не ведаю, что это. Ну, вось, какой-то. Какой-то железный какой-то что-то. Это, я думаю, это вот пра гэты штырь. Вось. Это штык, які, ну, вось, который обозначает, что, наверное, ён обозначает. Это металличная такая. О, металличная А тут штуковина. автор этого моста. Вот А это, автор моста, нават? Мартинес, Вау. Мартинас Лукошус. О, и это прям, глядите, вот кто захочет прикоснуться к нашему замочку, тому пошанцує. Давай. Дякую. Віншуєм. Ура! Только можно выбрасывать, скажите. Не, Да. не будем выбрасывать. Да, Не. Ведаеце, значит, мы такія добрыя людзі, што калі вы знойдзеце наш замочак адразу побач от з гэтай і побач от з гэтым, так? І на другой такі залацісты з вялікай такой штучкай. Але ведаеце, што, конечно, да яго потым папрыцепляюць вот к этим лишним свободным месцам, могут поприцеплять. Але вы ведаеце, вот мы гравировку не стали рабіць, таму што менавіта з гравіровкі хутчэй за ўсё ржавець, пачынае пачынае ржавець, потому что нарушается вот это покрытие. Таму мы вырашылі не рабіць. Але нам Ну, дастаткова ведаць, з часам што ён гэта всё наш равно замочак. Заржавее, никуда не деться. Вот Да, и он поглядеть на заржавеет. все. Ну, вот Да, вот усе. сейчас. Ой, там он так. А на тым баку колькі. Вау! Да, нават больш, Вот чым такая тут. гирлянда сверху. Да. Давай подойду, я покажу гирлянду. Глядите, сколько тут. А вось якая гирлянда, глядите. Вось, это тут штосьці, какой-то была магчымасць, и они один к другому, один к другому, один к другому. Ну И все уже, конечно, заржавели. Вот даже сам замочек еще блешчыць, а вот это вот уже скоба, все. Цікава, колькі из этих замочков А мы будем яшчэ, сачыць, как калі бы, будем люди приходить. в Союзе, а ці уже развелись. Паглядзім, да, паглядзім, як наш Можа, пачне каму ржавець. дапаможа. Вот глядите, вот мы вот находимся вот Побач тут, прям по центру, да, с этой штукой и вот с этой металличной штукой. Вось на! Та-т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 а. Та, ура! Колокол, звон, давайте, come on, babies. Ну, Святкуем. Самый молодой замочек. Да, А самый, самый старенький. Самый новый, от самых стареньких. Брачующийся. Брачующийся. 65 гадоў Да, мы брачующийся. романтики не губляем. Мы такие были Вы с самого. брачующийся? Да, а где брачующийся? Подходите. Так, ну мы. О, две уточки. Что, уточки? Как раз У, в середине утка. Опа, парочка. О, вось яны. Святкуюць свой союз. Іх цячэнне несе, да? Ой, как хутка не поплыли. Жыццёвая Вау, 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 вау. Жыццёвая Глядите, плыня как хутка. цячэ. О, их несе. Во, О, одна полетела. даже полетела. А мы не взяли сегодня. Ну все, мы мусім гэта адзначыць. Мы взяли с собой пикничок. И в этом киоске Норвежин, как мы называем, мы набыли такие смачные сосисочки у тесте и с соусом, кетчупом и горчичным. Они еще горяченькие, трэба хутчэй ісці отметить наш шлюб. Наш, как это сказать, Бачыш, еще союз. Еще и понтон. Вот недавно только привезли. И еще его не долучили до набережной. До стенки. Ага. Да, так он, так может, он поплыве? Тоже есть. Нет, так Он уже рухаецца? Он на канате, он привязан. А, на канате. А глядите, гэтыя дорожки беговые, калі я вам пачала здымаць, были беленькие, потому что были сухие, а зараз они уже все мокрые. И тут асфальт на этом, уже на мосте, мы вошли, было сухо, а уже стало мокреть. Ну что рабіць? Вось наш, на тым боку чакае наше поле і пікнічкоў, калі ўсё будзе добра, то мы вот сюды будзем прыходзіць, загараць пасля нашых спартыўных дасягненняў. Так ці не? Вось і пакажам нашы спартовыя. Вон яны, вон яны. Они на тым баку. Вось яны ж, нашы спартовыя. Чакаюць. Зараз я так гляжу, што особо нікога няма, пусценькія. Нагадваю, што вот тут, вот каля моста, эти дзіцячыя пляцоўкі, тут бацькі з дзецьмі могуць прыходзіць. Всё. І ўжо дрэвы пачынаюць цвесці. Але я хочу показать, что вось там, нагадаць, была сакура, алея сакур. Вось там. В мінулым годзе, шукайце на моих каналах, я здымала. Они, конечно, уже все отцвели, просто дрэвы. А был перыяд, вось, калі пацяплела, яны раней звычайнага у гэтым годзе сёлета цвілі, як і паўсюль. Ну што, ідзем на пікнічок, сябры. Мы спусціліся па гэтай лесвіцы з Белага мосту и пошли под его. Этот же мост нам послужит дахом. А тут под мостом есть стульчики. Яны нас чакаюць. Мы зараз тут, можно сказать, присядем. И над нами знаходзіцца мост, глядзіце. Прям праз рэчку вось там. Цудоўна. Нават не чакала я, што мы знойдзем такі дах. І так будзем святкаваць. Давайте. Вось этой сосисочки. Неси, кушай. Вкусно. Вот такие свиные, говяжьи, куриные сосисочки в таких вот Norwegian этих киосках можно набыть. Горяченькие. Всегда можно попить кофе, заплатить за телефон, набыть проездные квитки. Добрые киоски. Это он? Spring onion. Зеленый лучок. Yo le he dado la vuelta a esa. Ya lo veía. Воробей прилетал. Мгм. Ну. А, вы уже налил? А сюда? Сейчас работает? Да. Ну что? Ну, вот там уже Happy Birthday кто-то тоже святкуе. О, Мамусик, еще раз тебя с днем рождения. І тебе. Мы обои. Ты самая лепшая, разумная такая, Лепшая, разумная. Веселая Вот и прыгожая, сексуальная. Так я тут, так это. Да. Просто я тебя вельмі люблю. Дзякую. А теперь алаверды зараз. Ты нашмат лепш, Ай, ты о, больш прыгожы, выпустил. Ну, ты. Больш прыгожы, Все, больш копить, умны, копить, копить. Таксама з гумарам, весёленький. Ты еще добрая бабушка, мать и работница. Была. А вы не знаете, так молчите. Мы попали. Ну, старалася працаваць. Где-то 40 гадоў адпрацавала. Каля 40. Я только мои обучающиеся студенты могли бы оценить. Але я старалася. Усё жыццё. Я, можа, і зараз бы, Самая была любимая вучнями наставница. Я, можа, і зараз бы Профессор, выкладчыца. Працягвала бы, ну, выкладаць ангельскую мову з задавальненнем. Я обожаю. У меня компьютер уже тут пухнет от материалов. Але праз зрок не магу. Не бачу тэкстаў. Для мяне чытанне кніг — всё. Невялікую інфармацыю в акулярах і з лупой, да, такой моцнай, по слогах вот так вот медленно могу прочитать, але это займае час. Ну, что-то писать. Но на компьютер, ну, на лэптопе я так еще там, ну, зліваюцца літары. І ўвогуле не бачу літар. Слепое пятно. Я хочу выпустить отдельную информацию, что это за диагноз такий, і може, комусь це допоможе. А где яблочко? Вот. О, дякую. Мы еще яблочки взяли. Лучок зеленый. Мы под Белым мостом. Да. Цудоўна. А это, оказывается, сябры, курилка. А где мы находимся? Тут приходили люди. Працаўнікі этого Трое кафе. приходили, две дзяўчыны и один, ну, по-разному. И постояли, покурили и сошли. И тому тут стоят стульчики. А мы такие думали: о, класс. Да, мы думаем, стульчики нас чакаюць. Але яны чакалі не нас, а тут эти курильщики приходят. Але сегодня холодно, тому они стоят. А тут есть и мусор. Так бы они лежали. Сметніцы, сметніцы. Так бы они лежали, тоже загорали. Ось. Ну не, они бы сели так подольше бы. Вот. Давай, Мусь. Залезай. У нас мы в 7:3 7:15 можем пойти послухать эти вот, как его, музычные инструменты. Колокола. Почему 7:15? В 7:15 у них будет бомбильный сеанс. Ну, хорошо. Все. Вялікі дзякуй пока за тое, что вы разделили с нами наш шлюб праз 65 гадоў и праз 45 гадоў. Адзначэнне. Адзначэнне. Ну, как бы мы укрепили, скрепили нашу сувязь з Вільні і з Літувай, якім вельмі ўдзячныя, і также адзін з адным. І гэта зрабілі сімвалічную гэтую сувязь у виде замочка. Вы все это бачылі. Вялікі дзякуй, што вы з намі гэта раздзелілі. Ačiū, мамусик. Ačiū jums, ačiū labai. І вялікі дзякуй, thank you very much. І, ну, да наступных сустрэч на маём канале і на маіх каналах. В эфире. І я працягну штосьці пра сваё жыццё, мае рэфлексіі. І чым захочу, тым буду дзеліцца. Так? Все, вялікі дзякуй і пока. Пакуль. Пакуль.